Have a flyer? I got my flyer thing. Oh ja. מיטוואך וירא תש"פ. ברוכים הבאים בשם שם עיגון שיעור תורה די גרויסע כבוד מקבל פנים זיין די גאנצע חשובע עולם. היינט האבן די זכי' צו האבן א ספעציעלע גאסט פון ארץ ישראל, הרב הגאון רבי שמחה בונם לייזערזאהן, ראש בית מדרש גבוה להלכה שולחן שלמה, מחבר ספרי אלע ספרים פון רבי שלמה זלמן אויערבאך דער גאון און פוסק הדור. די היינטיגע שיעור איז אין ענין פון דין פתיחת קופסאות והפרדת ניירות בשבת. איך וויל בעטן די עולם זאל לערנען א רפואה שלימה, ס'איז דא א פרוי נעבעך אין די שפיטאל באקומען א פלו אויף א רעספירעיטער, גרויס רחמי שמים, די שיעור זאל זיין א זכותו, מען זאל זינען ביי די תפילות, שרה רחל בת אסתר רפואה שלימה בתוך שחר ישראל, אמן. יעצט האב איך די כבוד און זכי' אויפצורופן הרב הגאון רבי לייזערזאהן פאר די היינטיגע שיעור. ס'איז פאר מיר א אנגענעמענע קביעות צו מיטצולערנען מזמן לזמן מיט אידן וואס זענען זיך קובע עיתים לתורה אינמיטן טאג, דאס איז א עקסטערע חשיבות, אשרם ואשרי חלקם ובראשם די ארגון שיעורי תורה ר' אלעזר ברוך, די נושא פון עפענען פישקעס, פאקעדזש אין שבת און אלץ וואס עס איז ארום דעם. איז זייער א ברייטע נושא, מען קען אנפילן גאנצע ספרים און מען האט שוין אנגעפילט. איך וויל זיך אוועקשטעלן אויף איין שאלה וואס ס'איז נאכנישט געשריבן געווארן אויף דעם אין ערגעץ נישט, אפילו ביי די פוסקי זמנינו, און די שאלה האט א געוויסע שכיחות. ס'איז דא טישו פעיפער וואס זענען נישט געשניטן ביזן סוף, זיי זענען מחובר, נישט אלע אבער ס'מאכט זיך, זיי זענען מחובר אין די עקן אונטן פון שעת יצירה פון די פאפיר, מעולם האט מען נישט געפינישט דעם שניידן, ס'האט זיך נישט געענדיגט. א איד וואס טראגט נישט דא אין בארא פארק און ער איז פארקילט, ער גייט אריין אין א בית מדרש און ער טרעפט א באקס פון וואס דארטן איז דא טישוס, נאר אזעלכע טישוס. אדער א ערגערע מציאות, א שווערערע מציאות, א איד איז דא אין א בית הכסא, ער טרעפט נאר אזעלכע סארט טישוס, ווי אזוי דארף ער זיך אויפפירן שבת? ווי אזוי מעג ער זיך אויפפירן שבת? ס'איז נישט קיין טעארעטישע שאלה, ס'איז א מציאות'דיגע שאלה, אין איינע פון די גרעסטע בתי מדרשים אין ארץ ישראל הענגען צעטלעך אין די פראנט פון די בית כסא'ס מען זאל אכטונג געבן זיך נישט צו נוצן מיט די טישוס, מען איז מיר געקומען פרעגן אויב דאס איז באמת אסור מן הדין. די ערשטע חשש וואס גייט ארויף במחשבה איז מחתך, מחתך איז א איסור מלאכה מדאורייתא. אבער דא מיין איך אז מען דארף עס מדמה זיין צו א נידון פון צוויי קאנטעינערס פון יוגורט וואס זיי זענען מחובר צוזאמען, ס'איז דא אזעלכע אין ארץ ישראל איז דאס זייער באקאנט, וואס איז מען פארקויפט עס צוזאמען ס'איז צוגעקלעבט פון אויבן. אויף דעם האט רבי שלמה זלמן מחדש געווען כדרכו יסודות. ער האט געהאלטן אז ס'איז נישטא קיין דין פון מחתך אין אזעלכע מפריד זיין אזעלכע קאנטעינערס, ווייל מלאכת מחתך איז די עיקר אז ווען ער גיבט א שנייד אפ כדי צו שאפן א נייע מידה. ביי די קאנטעינערס מיט די יוגורט, די מידה פון דעם קאנטעינער איז שוין דא, און ס'איז שוין ניכר פון פריערט, מ'זעהט עס פון פריערט אויכעט. דאס וואס מ'איז מקפיד דאס אפצוטיילן פונקט אינמיטן, איז נישט ווייל איך דארף עס זאל זיין אפגעטיילט פונקט דא אויף דעם ארט אויף דעם מילימעטער, נאר מ'האט אויסגעשטעלט, די פאבריק האט אויסגעשטעלט אויף אזא אופן אז דא זאל זיין לייכטער מיר דאס אפצוטיילן, טייל איך עס אפ דארטן, איך האב נישט קיין אנדער וועג ווי אזוי דאס אפצוטיילן. די פשט אז די מידה איז שוין געמאכט, די מענטש איז טוט גארנישט אין די יצירה פון די מידה, נאר מיט דעם וואס ער טיילט אפ איז געט ער די מעגליכקייט זיך צו נוצן מיט די מידה וואס דאס איז שוין געמאכט געווארן בשעתו אין פאבריק. נאך האבן מיר געברענגט אין שלחן שלמה לענין שניידן טוילעט פעיפער פון א ראל וואו ס'איז דא די לעכעלעך, אויב ס'איז דא א איסור מחתך, מ'רעדט נישט יעצט וועגן קורע, יעצט רעדט מען וועגן מחתך, האט רבי שלמה זלמן געשריבן אויף דעם אויכעט די זעלבע זאך, ווייל דער וואס שניידט דעם שטיקל פעיפער איז נישט מקפיד אז מען זאל מאכן פונקט די לעכער דא, ס'וואלט אים נישט געארט מען זאל עס מאכן א גרעסערע שטיקל אדער א קלענערע שטיקל פעיפער, נאר מען האט עס דא געמאכט איז עס אים לייכט דאס אפצושניידן, געהערט דאס נישט צו מלאכת מחתך, דאס איז נישט קיין מחתך. און ער לייגט צו, ער האט עס געשריבן האט ער צוגעלייגט אז ס'איז דא נאך אסאך אזעלכע זאכן, אסאך אזעלכע דוגמאות. ווייל די פאבריק האט עס געמאכט לעולם ווייל צוליב זייערע חשבונות אדער צוליב ביזנעס אדער זאל זיין לייכט דאס צו נעמען און מענטשן מענטשן זאלן עס קענען האלטן אזוי אין האנט. ער האט נאך מסביר געווען נאך מער אז א מלאכה פון מחתך איז א אומנות פון צו שאפן א פונקטליכע מידה אזוי ווי די אומנים זענען מדייק אויף די מילימעטער צו מאכן. ס'דארף זיין א עקסטערע כוונה צו שאפן פונקטליך אזא מידה. אן אזא כוונה, אפילו אויב ס'איז מיר אויסגעקומען טאקע פונקטליך אזוי, הייסט עס בכלל נישט קיין מחתך. די אמת איז אין מנחת חינוך, ווען ער רעדט וועגן דעם רמב ם מסכת שבת שרייבט ער אזוי פירט ער אויס אזוי, א כלל, דמלאכה זו אינה רק במתכוון למידה, ובלא כוונה לא הוה מלאכה כלל, ולא שייך פסיק רישא, קען מען נישט זאגן איי ס'איז דאך פסיק רישא, לאמיר זאגן דאס הייסט נישט די מלאכה, אבער איך האב דאך בפועל האב איך דאך יא דאס געטוהן, ניין שרייבט די מנחת חינוך ולא שייך פסיק רישא, כי המלאכה אינה אלא רק במתכוון למלאכה, מלאכת מחתך האט האט עפעס א ספעציעלקייט, נאר דעמאלטס איז דאס מלאכה, ס'איז נישט קיין חצי מלאכה אדער א מלאכה גריעה אדער א דרבנן, ס'איז בכלל נישט קיין מחתך, דאס האט נישט קיין שייכות מיט די מלאכה. ממילא אין אונזער פאל איז קיין מחתך נישטא. דארף מיר גיין ווייטער נאך א שלב. אפשר וואלט דא געווען א איסור פון תיקון כלי. דער רמב ם אין הלכות יום טוב ברענגט אראפ אז צוויי כלים, שני כלים שהם מחוברים בתחילת עשייתן, כגון שתי נרות, צוויי לעכט, או שני כוסות, אין פוחתים אותם לשניים, טאר מען דאס נישט אפטיילן אויף צוויי, מפני שהוא כמתקן כלי, דאס איז די לשון הרמב ם. די משנה אין ביעא פרק ד', אין חותכים את הפתילה, זאגט די גמרא אין דף לב, אז וואס איז די טעם? ווייל ס'איז מתקן מנה. די זעלבע זאך אין איין לעכט, א מענטש האט איין לעכט, א שעוה לעכט למשל, אויב איינער שניידט עס אויף צוויי, האט איז א מתקן מנה, פארוואס? ווייל פון איין לעכט האט ער געמאכט צוויי לעכט, האט ער געמאכט א תיקון, ער האט געמאכט יעצט נאך א לעכט. אויך אין דעם פאל פון רמב ם איז רבי שלמה זלמן מסביר אז ס'רעדט זיך אז די לעכט זענען צוגעקלעבט אויף די לענג אינגאנצן, ס'זעהט אויס אזוי ווי איין כלי, ממילא טאר איך נישט מפריד זיין און מאכן צוויי ווייל ס'איז אזוי ווי איין כלי, יעצט האב איך געמאכט צוויי. מה שאין כן אין די קאנטעינערס פון דעם יוגורט, יעדע קאנטעינער שטייט אליין בפני עצמו, און אזוי ווי מיר האבן געזאגט פריערט ביי מחתך, ס'איז ניכר, מען זעט דאך אז ס'איז נפרד, ס'איז נישט אז ס'איז צוגעקלעבט אזוי, נאר זאל זיין לייכט לאזט מען עס פון אויבן מחובר, איז לכאורה נישטא קיין תיקון כלי אין דעם. נאך א סברה איז דא צו זאגן אז דאס דאס איז א כלי גרוע, ס'איז אזוי ווי חותלו של תמרים, די שולחן ערוך אין סימן שי"ד סעיף ח' פסק'נט אז ביי חותלו של תמרים מעג מען מאכן א פתח ווייל דאס איז א כלי גרוע, אויב מיר וועלן אנקומען אם ירצה השם בסייעתא דשמיא צום צווייטן חלק, וועל איך זיך דארטן מער מסביר זיין וואס איז די נקודה בחותלות, און ס'ווערט נישט נידון ווי א כלי, איז ממילא איז דא אויכעט איז נישט שייך קיין איסור פון מתקן כלי, און ס'איז נישט אזוי ווי שני נרות אדער שני כוסות וואס שטייט אין רמב"ם וואס דארטן רעדט זיך וועגן וועגן פארטיגע כלים, חוץ פון דעם וואס דאס איז מחובר איז דא נאך א נקודה, דארטן איז פארטיגע כלים, דא איז דאס א כלי גרוע, סיי ס'איז נישט מחובר אינגאנצן און די כלי אליין איז א כלי גרוע. ווען מיר ווילן רעדן אויף א טישו פעיפער איז די זאכן זענען נאך מער קלאר ווי די קאנטעינערס פון די יאגורט, ווייל די טישו איז נאך שוואכער ווי א נארמאלע פעיפער אויף צו שרייבן. א פעיפער אויף צו שרייבן וואס איז אויך אויך נישט קיין כלי איז קען איך מעקן און איך קען זיך נוצן מיט דעם נאכאמאל. א טישו פעיפער קען איך זיך קיינמאל נישט נוצן מיט דעם נאכאמאל, איך האב זיך איינמאל גענוצט איז געענדיגט. ווי אזוי קען עס הייסן א כלי? כ'וויל נאך צולייגן אז פון דעם רמב"ם וואס מיר האבן געברענגט איז דא א ראיה צו דעם יסוד פון רבי שלמה זלמן אין מחתך, ווייל אויב נישט איז פארוואס האט דער רמב"ם געשריבן אז שני כוסות איז טאר מען נישט עפענען ווייל דאס איז מתקן כמתקן כלי, וואס כמתקן כלי איז א איסור דרבנן, אזוי שרייבט די מרכבת המשנה און די אור החיים אין ראשון לציון אויף ביעא ראש יוסף, אלע גדולי האחרונים, רבי שלמה זלמן שרייבט אין א בריוו וועגן א אנדער זאך, אז די איסור פון תיקון מנה איז א איסור דרבנן, זולת מכה בפטיש היא דאורייתא, אבער חוץ פון דעם אלץ אלע אלע אנדערע תיקון מנה איז א דרבנן. פארוואס האט דער רמב"ם נישט געשריבן אז ס'איז אז ס'איז א דאורייתא משום מחתך אז ער איז מפריד די כלים? אויב דאס וואלט געווען מחתך, וואס דארף ער צוקומען צו א דרבנן פון כמתקן כלי, ער האט דאך געקענט זאגן אז דאס איז דאס איז א דאורייתא, א אנדערע דאורייתא פון א מחתך. איז מוכרח, אזוי ווי די יסוד פון רבי שלמה זלמן, אז אין א מקום וואו די מידה איז שוין קבוע פון פריערט, און ס'איז נישטא קיין שום כוונה אויף צו מאכן א מידה, ער איז נאר מפריד אין א ארט וואו דאס איז געווען אויסגעשטעלט אויף צו מפריד זיין, אויף אפצוטיילן, איז ער נישט חייב משום מחתך. נאך א נקודה, תיקון כלי איז א תולדה פון מכה בפטיש. מכה בפטיש איז א הגדרה פון א מלאכה פון א תיקון אין דעם כלי אליין, און מכשיר זיין דעם כלי זאל זיין דורך דעם פעולה וואס מען מאכט זאל זיין ראוי זיך צו נוצן מיט דעם. אזוי איז געווען די דרך פון די מלאכה אין משכן, די אומן האט געקלאפט מיטן קורנס אויפן סדן כדי צו גלעטיגן דעם סדן בגמר מלאכה, מען זאל קענען זיך נוצן מיט דעם נאכאמאל. די סדן איז די בסיס וואס מען לייגט אויף דעם די מתכות און מען קלאפט אויס, מען שטעלט אויס א כלי, איז נאך ווען ער האט געענדיגט צו מאכן דעם כלי, געט ער א קלאפ, דאס איז לויט רש"י, ס'איז דא נאך פירושים מיט די ראשונים, אבער די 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 געדאנק איז די זעלבע געדאנק, ער געט א קלאפ אויפן סדן אדער אויפן פטיש אליין כדי ס'זאל זיין גרייט מ'זאל קענען אויף דעם מאכן נאך א כלי, צוגרייטן נאך א כלי. אזוי ווי ביי פותח בית הצואר וואו די תיקון איז בגוף הבגד, ביי בית הצואר איז נישט געווען איז נישט געווען ראוי דאס אנצוטון, ביי די מינוט וואס ער עפענט דעם בית הצואר, ביז יעצט איז עס געווען פארמאכט, יעצט האט ער עס געעפנט. ס'איז דא נאך א סארט פעולה וואס ווערט גערעכנט אין הלכה אויף א תיקון וואס איז דארטן דא א מכה בפטיש, דער וואס נעמט אראפ פון א בגד נעמט אראפ א שטיקל פאדעם, א חוט שהחייטים האבן צוגענייט פראוויזאריש אין אנפאנג ווען מ'וויל מ'וויל עס אויסשטעלן ווי אזוי ס'דארף זיין איז דא אזא נייט מען צו מיט א מיט אזא שטיקל א שטיקל פאדעם, איז די משנה ברורה שרייבט אין שין בית אין נאמען פונעם מגן אברהם דהוא הדין דאסור להסיר השלל שעושים החייטים בתחילת התפירה כדי לחבר החתיכים, ואפשר דחיוב נמי יש בזה שדרך האומנים להסיר בשעת גמר מלאכה, דעם דעם חוט. נעמט מען אראפ נאר ווען מען ענדיגט, ווען מען ענדיגט צו אינגאנצן דעמאלטס נעמט מען עס אראפ. איז פארדעם איז לכאורה די בגד נאכנישט נאכנישט פארטיג ווייל ס'פעלט נאך אין דעם finish. דער משנה ברורה שרייבט א לשון אפשר דחיוב נמי יש בזה, און ער האט נישט מפרש געווען פארוואס ס'איז אים טאקע נישט קלאר און ער האט א ספק, ער שרייבט אפשר ווייל ס'איז אים נישט קלאר. שולחן ערוך הרב אויפן ארט האט ער צוגעלייגט נאך אפאר ווערטער, ער שרייבט יש להסתפק אם המוציאם בשבת חייב משום מכה בפטיש אם מקפיד עליהם. ואם אסור מדברי סופרים אם אינו מקפיד עליהם ויש להחמיר. איז אם מקפיד עליהם. אין דעם פאל איז נישט אזוי ווי ביי א סדן וואס דארטן וועט מען זיך נישט קענען זיך נוצן מיט דעם, מען וועט נישט קענען מאכן קיין כלי אויב דאס וועט נישט זיין גלאט, די בסיס וועט נישט זיין גלאט, וועט מען נישט קענען מאכן קיין כלי בכלל. אין א בגד קען מען זיך ניצן, בפועל קען מען זיך יא ניצן אפילו די חוט, די פאדים איז דא, קען מען זיך ניצן מיט דעם, נאר ס'פעלט, ס'איז נישט שיין, ס'איז נישט שיין, א בגד דארף זיין מושלם, אפילו פון די אינדרויסנדיגע אויסזיכט, ס'דארף אויסקוקן גוט, און אויף דאס מיינט די שולחן ערוך הרב, דאס ווענדט זיך שוין אין מקפיד און אינו מקפיד, אז א מענטש איז מקפיד ווערט עס א דאורייתא, אז א מענטש איז נישט מקפיד איז עס א דרבנן. אבער ווען מיר רעדן וועגן א tissue paper, יעדע paper בפני עצמו איז מושלם, ס'איז פארטיג אינגאנצן, נישטא קיין שום מקפידה וואס איז קשור צו דעם כלי אליין, צו דעם שטיקל tissue אליין. ס'איז דא א זייטיגע זאך וואס שטערט זיך צו נוצן מיט דעם כלי וואס ער איז דא צווישן צוויי, אויב מיר רופן עס אן כלים לצורך הענין, צוויי גאנצע כלים. דער מענטש מיט דעם וואס ער טיילט עס אפ איז ער מסלק דעם מפריע, אין דעם זאגט מען אפילו נישט קיין אפשר אז דאס איז שייך צו מלאכת מכה בפטיש. איך מיין אז ס'איז כדאי דא צולייגן נאך א הסתכלות. אויב מיר וואלטן געזאגט אז מיט אפצוטיילן א tissue איינער פון צווייטן איז דא א איסור פון מחתך, איז ממה נפשך וואלט נישט געווען קיין תיקון כלי, ווייל ס'איז נישט שייך מחייב צו זיין משום שתי מלאכות נאר אין געוויסע פאלן. די מאירי אין שבת אין דף ק"ה ברענגט אז דער וואס האט געשריבן א אות אחת און ער האט משלים געווען א ספר או ארג חוט אחד והשלים בו בגד חייב, שכל שהשלים בו חשובה היא כשתיים וחייב משום כותב או משום תופר. איז ער ממשיך, וחכמי הדורות שואלים בו כהוגן, והתחייב משום מכה בפטיש, ברענגט ער א שאלה פון די חכמי הדורות, והתחייב משום מכה בפטיש, ותרצי שלא נאמר מכה בפטיש אלא במלאכה שנשלמה כולה, כגון שחצב אבן בהר ונתפרקה כולה מסביבותיה, ונמצא שנשלמה מלאכת האבן נאך פון פריער, אז איך האב שוין דעם גאנצן שטיין, די שטיין איז שוין געווען אינגאנצן תלוש, נאר ס'איז פשוט ס'האט געפעלט עפעס א קלאפ כדי ס'זאל אראפפאלן, ס'איז שוין געווען אינגאנצן איין שטיין, אפגעשניטן די גאנצע שטיין, דאס הייסט מכה בפטיש. אבל באלו, זאגט ער די מאירי, אבל באלו לא נשלם הספר והבגד עדיין, דא אז ס'פעלט א אות אחת אין ספר, אדער א חוט אחד אין די בגד, איז נאכנישט פארטיג געווען די בגד, ס'פעלט נאך אין די בגד אליין, אין די כתיבה אליין, אין דעם ספר אליין, וכל שהוא עושה לצורך השלמה אינו מכה בפטיש, שאם לא כן, ברענגט ער א ראיה, שאם לא כן, אף המלאכות שתחילתן וסופן באין כאחד, כגון קצירה, די גאנצע מלאכה איז געטוהן, די תחילתן וסופן, די קצירה, איך געב א שנייד אפ, האב איך געמאכט די גאנצע מלאכה, וואלט אויכעט געדארפט זיין מכה בפטיש אויב ס'וואלט געווען. די אויב די הגדרה פון מכה בפטיש וואלט געווען חל אויף דעם סארט אופן אויכעט אז מען דארף מאכן א תיקון אין די מלאכה אליין, וואלט מען אויף אלע מלאכות געדארפט, די מלאכות וואס ווערן געטוהן אין איין מאל וואלט מען געדארפט דאס דאס מחייב זיין אויכעט אלס מכה בפטיש. רבי שלמה זלמן ברענגט אראפ דעם מאירי. פירט ער אויס אז הוא הדין אין אלע יעדע צוויי מלאכות, ער מיינט צו זאגן יעדע צוויי מלאכות וואס קומען אין איין פעולה, קען מען נישט מחייב זיין משום מכה בפטיש, איז ממילא ממה נפשך וואלט מיר נישט געקענט זאגן דא קיין מכה בפטיש, אבער ביי אונז איז נישט קיין נפקא מינה, ווייל למעשה איז נישטא דא נישט קיין מחתך און נישט קיין מתקן כלי. ס'איז אונז געבליבן מברר צו זיין וואס איז די גדר וואס מיר האבן לגבי די איסור פון קורע. ברוך אתה אדינו אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. די פרי מגדים אין משבצות זהב פרעגט אז פון רמב ם איז משמע אז קורע שניידן א שטיקל פאפיר איז אסור נאר מדרבנן, אין שולחן ערוך אין ש מ איז משמע אז א קורע על מנת לתקן חייב איז נישט נאר על מנת לתפור. די פרי מגדים בלייבט אין א צריך עיון, אבער די תהילה לדוד ברענגט די פרי מגדים און ער פירט אויס בדעת הפרי מגדים אז שניידן א שטיקל paper איז נאר א איסור דרבנן, ער האט פארשטאנען אז דאס איז די הכרעה פון די לשון פון פרי מגדים, אפילו ער שרייבט עס נישט ארויס אז דאס איז געווען די הכרעה פון פרי מגדים אזוי ווי די שולחן ערוך מכח השאלה וואס ער האט נישט פרובירט מיישב צו זיין דעם רמב ם. אין שולחן ערוך הרב אין ש מ שרייבט ער מפורש אז ס'איז נישטא קיין איסור קורע דאורייתא אין א שטיקל פאפיר, איז ער מסביר, משום קורע אין איסור אלא כשקורע ומפריד גופים רבים שנתחברו, כגון קורע בגד הארוג מחוטים הרבה. וואס דאס איז די דוגמא פון די גמרא אין שבת יריעה שנפלה בדרנה קורעים בה ותופרים אותה, א יריעה וואס א ווארים האט געמאכט א לאך דארף מען שניידן איבער די לאך און אונטער די לאך כדי מען זאל קענען מאכן א גלייכע תפר, זאל נישט זיין ווי רש י רופט עס אן קמטים קמטים, אויב מען האט געגעבן א ניי צו נאר די לאך וועט עס ווערן אלץ אזוי צוקוועטשט. אבל הנייר איז ממשיך די שולחן ערוך הרב שהוא גוף אחד אין בפסיקתו וחיתוכו משום קורע ומטעם זה מותר לקרוע עור שעל פי חבית יין מפני שהעור הוא גוף אחד ולא שייך בו איסור קריעה אלא איסור החיתוך ומקפיד לחתכו במידה, דארטן זאגט ער אויב ער העט מקפיד זיין ביי די עור צו שניידן במידה העט עט זיין א איסור פון מחתך, אבער קיין קורע איז דא נישטא. אין ביאור הלכה ברענגט אראפ דעם דעה פון שולחן ערוך הרב אן צו דערמאנען אז ס'איז אז ס'איז געווען דער שולחן ערוך הרב, ער שרייבט ומה און ער פרעגט אפ ומה שרצה אחד מן האחרונים להוציא מזה אז ס'איז נישט שייך קיין קריעה נאר ביי א זאך וואס איז געבינדן מגופים רבים אזוי ווי ס'איז געווען ביריעות, זאגט ער זה אינו, ווייל בירושלמי זעהט מען בהדיא אז אין א עור איז אויך שייך קריעה. און ער זאגט אז די נשמת אדם האט אויך געוואלט זאגן אזוי ווי שולחן ערוך הרב, און ער האט עס אליין אפגעפרעגט מכח דעם ירושלמי. אסאך האבן שוין דן געווען מיישב זיין דעם שולחן ערוך הרב אנטקעגן די שאלה פון משנה ברורה. על כל פנים, די ביאור הלכה אליין פון זיך אליין איז ער ממשיך און ער זאגט אזוי, ולולא דמיסתפינא הוה אמינא דבר חדש בזה, דלא שייך שם קורע על מנת לתקן, כי אם כשקורע איזה דבר באמצע והוא צריך לתיקון שניהם, דאס וואס די שולחן ערוך זאגט קורע על מנת לתקן איז א איסור, איז נאר ווען ער שניידט א זאך אינמיטן און ער דארף ביידע, ער דארף מתקן זיין ביידע, וכעין שהיה במשכן, א יריעה שנפל בה דרנה האט מען געשניטן ווייל האט געשניטן האט מען געדארפט האבן אויף ביידע חלקים כדי עס זאל קענען צונעמען ביידע צוזאמען, אז די קריעה איז געווען לצורך התועלת פון די גאנצע יריעה. לויט זיין הסבר פון די משנה ברורה,. אז א מלאכה ווערט גערעכנט נאר אז ס'איז דא א תיקון אין ביידע חלקים, איז ווען מיר רעדן וועגן א טישו איז טאקע דא א תיקון אין ביידע חלקים, ביידע חלקים וואס זענען געשניטן געווארן, איך דארף האבן ביידע, איז קען מען זאגן לכאורה לשיטתו אז ס'איז דא א איסור דאורייתא פון קורע, לשיטתו פון משנה ברורה. ער לייגט נאך צו, וצריך עיון קצת, מלשון הרמב"ם לא משמע הכי. ווייל דער רמב"ם שרייבט אז קורע להפסיק להפסיד איז פטור מפני שמקלקל איז משמע דווקא להפסיד, אבל בזה שיש תיקון באיזה צד חייב, איז קומט אויס לכאורה זאגט ער אז אפילו אויב ס'איז דא א תיקון נאר אין איין חלק נישט אין ביידע חלקים איז ער אויכעט חייב, ויש לדחות זאגט ער אז די צווייטע חתיכה וואס וואס ער רייסט אפ, וואס ער דארף נישט ווארפט ער אוועק, איז דאס איז דאס הייסט עס להפסד. דומיא דמה שכתב הרמב"ם בחופר ג' ואין צריך אלא להפרו דפטור משום דכוונתו לקלקל, אף דיש לו הנאה מעפר, חופר ג' ואין צריך אלא להפרו, איז איז זאגט ער זאגט ער דאס איז מקלקל אפילו ער דארף האבן די עפר, אבער די ג' איז א קלקול. על כל פנים אז לענין די עשיית הגומא איז די כוונה לקלקל, איז די זעלבע זאך זאגט די משנה ברורה דא לענין החתיכה שמשליכה לארץ מקלקל גמור, די צווייטע חתיכה וואס איך דארף נישט האבן איז איז א קלקול גמור, דאס איז איך דארף נישט קיין תיקון אין דעם. איז ער מוכיח פון רמב"ם אזוי אז נישט נאר א קריעה וואס די גאנצע מטרה פון דעם צורייסן איז להפסיד איז פטור, אזוי ווי ס'איז משמע אין רמב"ם אין פרק י' הלכה י', נאר אפילו אויב איין חלק איז להפסד ווערט עס אויך גערעכנט ווי מקלקל און ס'איז אויכעט פטור לויטן רמב"ם. שפעטער האט די משנה ברורה א צד מדמה צו זיין לכוס על הנר, ס'איז א לאנגע ביאור הלכה, ער האט א דין ודברים מיט זיך אליין, על כל פנים דאס איז קלאר לשיטתו אז א קריעה וואס איז א תועלת פאר ביידע חלקים, דאס איז די איסור פון קורע. וואס איז די הארבקייט פון די איסור, איז אין משנה ברורה איז משמע אז ער האלט אז ס'איז א דאורייתא. שביתת אין שביתת השבת אין די קצות השולחן ברענגען זיי אראפ דעם ביאור דעם ביאור הלכה וואס דאס דאס שרייבט ער די משנה ברורה שרייבט עס בדעת הרמב"ם און זיי זאגן אז דער רמב"ם שרייבט דאך מסתמא אין קורעים את הנייר מפני שהוא כמתקן כלי איז משמע אז אויף יעדן פאל ס'איז נישט חייב מדאורייתא. די שביתת השבת נוצט זיך אביסל מיט א שארפע לשון אויף א וועג פון את זבוב בסופה, ער שרייבט אויף די אויף דעם ביאור הלכה וואס די ביאור הלכה זאגט אז אין די דין פון אין קורעים את הנייר לצלות עליו מליח רעדט זיך אז ער נוצט זיך מיט איין חלק און ער ווארפט דעם צווייטן חלק וואס דאס איז להפסיד וואס מיר האבן מסביר געווען. שרייבט ער, ואין אלו אלא דברי נביאות לפרש כן בדברי הרמב"ם, שלא הזכיר בדבריו שום רמז, ער זאגט דער רמב"ם האט נישט דערמאנט קיין שום רמז שמקלקל את הנייר, ופשט דברי הרמב"ם שקורע לקרעים שווים דומיא דאין שוברים את החרס, ומי הוא הנביא שיגיד לנו לפרש דבריו בקורע מדף שלם. ועוד, זאגט ער, דדין זה היה יכול להשמיענו הרמב"ם גם בבגד, על כרחך ברור דלא כיוון לזה הרמב"ם גם אם היה הדין דין אמת. מאידך גיסא, איז דא אין ביאור הלכה נאך א טעם לשיטת רש"י וואס ער שרייבט אין מקרעין את הנייר משום דהוי תיקון מנא, שרייבט די ביאור הלכה מסביר זיין די שיטה פון רש"י אז יעדע זאך וואס די תיקון איז ניכר גלייך בשעת הקריעה איז נישט שייך אין דעם קיין שם קורע כלל כיוון דעושה כלי בקריעתו. אין א אנדער ביאור הלכה אין סעיף י"ד איז ער מסביר אביסל מער, ער שרייבט ונראה לי דסברתו פון רש"י דלא שייך שם קורע כי אם כשהוא מקלקל בעת הפעולה. אלא שהוא מכוון בשביל איזה תיקון זאל זיין שפעטער כתוצאה פון דעם פון דעם אפרייסן, אבער בשעת'ן אפרייסן האט ער געמאכט א קלקול, דער קלקול וועט ברענגען שפעטער א תיקון. וכעין שהיה במשכן ביריעה שנפל בדנה, ביי די מינוט וואס א מענטש רייסט אפ ווייטער אין דעם בגד, איז אוודאי א קלקול, נאר דער קלקול וועט ברענגען איך זאל קענען שפעטער צונייען די בגד אויף א אופן פון א תיקון, די קלקול וועט ברענגען א תיקון. און מכלל זה נאך א ראיה ברענגט ער, הקורע בחמתו על מתו. די הקריעה איז אוודאי מקלקל די בגד, אבער דורך דעם ווערט א ווערט א תיקון, א געוויסע תיקון ביי מענטשן. לאפוקי, זאגט ער, בפותח בית הצוואר בשבת, דמשווה ליה מנה בגמר זה על ידי הפתיחה גופא, ס'ווערט א כלי מיט די פתיחה אליין, איך האב יעצט געעפנט בית הצוואר, יעצט איז געווארן א כלי, ס'איז געווען א העמד פריער, ס'איז נישט געווען, ס'איז געווען א שטיקל שטאף, איך האב זיך נישט געקענט נוצן מיט דעם, איך האב עס נישט געקענט אנטוהן, ביי די מינוט וואס איך האב געעפנט דעם בית הצוואר איז דאס געווארן ממש יעצט א כלי. אין חל על זה שרייבט די ביאור הלכה, אין חל על זה שם קורע כלל, וחייב על זה משום שם אחר, דהיינו מכה בפטיש, שהוא שייך בכל גמר מלאכה. לויט דעם טעם איז ווען מיר רעדן וועגן א טישו איז די גאנצע קריעה פון דעם פון די צוויי טישוס וואס ווי ס'איז מחובר דאס איז גלייך די תיקון. קען עס נישט האבן קיין שם קורע אפילו לויטן משנה ברורה, ווייל די איסור איז פון קורע, דאס איז א מורא'דיגע יסוד, איז אז די קריעה איז נאר על מנת לתקן, און נישט קיין קריעה וואס דאס איז אליין א תיקון. און באמת דער חזון איש אין סימן ס"א, ווען ער ברענגט די שיטה פון ביאור הלכה לגבי עפענען א envelope, א בריוו, שרייבט ער אזוי, אבל לדעת רש"י, ער שרייבט עס בדעת המשנה ברורה, כפי שביאר במשנה ברורה שם, דכל שהקריעה בנין לא הווה בכלל הקורע הנמנה בל"ט מלאכות. ס'משמע אז די חזון איש האלט אין דעת המשנה ברורה, ער שרייבט בל"ט אבות אז ער האלט בדעת המשנה ברורה אז ס'האט נישט קיין שייכות בכלל צו די שם המלאכה, לכאורה איז דאס אפילו נישט קיין קורע מדרבנן אויכעט נישט. נאר אויב מיר וועלן מחלק זיין, וואס ס'שטייט נישט, אבער מיר וועלן מחלק זיין צו זאגן אז די גאנצע הסבר פון משנה ברורה איז נאר אין א מקום וואס ס'ווערט ממש א כלי, ווען ס'איז שוין דא א איסור אלס תיקון מנה, צוליב דעם האט רש"י נישט דערמאנט אז ס'איז דא א איסור פון קורע. אבער ביי אונז ביי טישוס איז נישטא קיין תיקון מנה, און קען זיין, איך זאג א סברה, קען זיין אז לשיטת רש"י קען מען נישט מפקיע זיין אויכעט פון קורע אז זאל נישט זיין קיין שום איסור, א גדר פון כעין שלא יהיה חוטא נשכר, נישט קיין איסור קורע, קען זיין. איך בין זייער זייער מסופק אין דעם, על כל פנים אין דעם לשון פון חזון איש זעהט מען עס נישט, ס'איז אפילו נישט אסור מדרבנן, ס'איז אינגאנצן מופקע מדין קורע. אבער ר' שלמה זלמן האלט אז אפילו לויטן משנה ברורה איז דאס אסור מדרבנן. אין שמירת שבת ברענגט הרב נויווירט א הלכה, אין קורעים אין קורעים נייר טואלעט, דאס איז toilet paper בשבת ויום טוב, סיי אין די ארט וואס איז יא געלעכערט און סיי וואו ס'איז נישט געלעכערט, שרייבט ער צו גלייך אין די הערה אונטן, אז אפילו אז לויטן ביאור הלכה מיטן שולחן ערוך הרב איז דא וואס דן צו זיין, שרייבט עס ממש אין צוויי ווערטער. אבער איך האב סותם געווען לאיסור על פי עצת הגרש"ה זצ"ל, על פי די עצה פון ר' שלמה זלמן, שלא להכניס עצמי למחלוקת הראשונים והאחרונים בהסבר מהות מלאכת הקורע. איז דארטן האט ער סותם געווען, ער האט נישט געשריבן בכלל וואס די צדדים זענען. אין שלחן שלמה האבן מיר געברענגט א תשובה וואס ר' שלמה זלמן האט געשריבן וועגן א roll פון toilet paper וואס איז דארטן דא לעכער אויף צו אפצושניידן, שרייבט ער מסתבר דעדיין חשוב כמחובר, אבל מכל מקום הקורע. איז יתכן אז ער איז נישט מקפיד אויף די מידה און ער שניידט נאר ווייל ס'איז אים לייכטער דארטן אפצושניידן, ער דארף זיך נישט אנשטרענגען, אבל על כל פנים מדרבנן ודאי אסור, אזוי פירט ער אויס דארטן. ובנוגע למלאכת קורע זאגט ער, אף דלא שייך בניעור על מנת לתפור, מכל מקום הוה לתיקון, איי ס'איז נישט שייך קיין על מנת, אבער א תיקון איז עס. ואף, זאגט ער די משנה ברורה בביאור הלכה איז מחדש אין דעת רש"י אז קורע איז דא נאר אויב ער איז מקלקל און ער איז נאר אים מכוון צו צו א תיקון שפעטער, און נאך א חידוש וואס מיר האבן געברענגט פון משנה ברורה אז קורע איז נאר ווען ער שניידט אפ אינמיטן, דאס איז אלץ זאגט ער וועגן איסור תורה, וואס מיט אלץ וואס די משנה ברורה האט גערעדט האט ער גערעדט וועגן איסור תורה, אבער מדרבנן איז אסור בכל ענין און ס'איז נישט מותר נאר לא ולא שרי אלא כשקורע בדרך של קלקול להוציא דבר מאכל. מען דארף דא מיישב זיין עפעס א טענה פון ר' שלמה זלמן. ר' שלמה זלמן טענה'ט אז א זאך וואס איז מחובר לכתחילה לזמן, נישט לקביעות, מעג מען מפריד זיין שבת, צוליב דעם צוויי containers פון יוגורט וואס זענען מחובר מעג מען מפריד זיין און ס'איז נישטא קיין איסור און ס'איז נישטא קיין קורע, די זעלבע זאך שרייבט ער אז ביי א קשר פון שיך וואס איז אינו לקיימא מעג מען מנתק זיין רק בזמן הגמרא החמירו משום עמי הארץ אזוי ווי שטייט אין שולחן ערוך אבל כיום מקילים בזה גם כשאין תלמידי חכמים. די פשט אז מיר זענען זיך נישט מתייחס צו דעם חלק פון דעם תיקון אדער די קצת תיקון וואס איז דא מיט דעם וואס איך טייל עס אפ, ווייל דאס איז געמאכט געטון געווארן, ס'איז געמאכט געווארן לזמן. מסתמא איז ער מצרף אויך דאס אז אין אין פאפיר איז נישטא קיין דין קורע לויטן שולחן ערוך הרב, נאר ווען איינער איז מפריד גופים רבים, נישט קיין פאפיר, אזוי ווי דא, דא איז אויך א זאך וואס איז נישט קיין גופים רבים, און אויך די כללים פון ביאור הלכה. אבער לכאורה, לויט וואס מיר זענען מדמה די סארט טישוס וואס זענען נישט געשניטן אין סוף צו containers פון יוגורט, על כל פנים נישט הארבער פון דעם, וואלט געדארפט לכאורה זיין מותר לכתחילה צו אפצושניידן דעם חלק המחובר צווישן איין טישו מיטן צווייטן. פארוואס האלט ער ביי toilet paper להדיא נישט אזוי? איך וויל זאגן עפעס א חילוק וואס איז אביסל מחודש. איך מיין אז די חילוק איז אז ביי containers פון יוגורט איז דאס וואס דער וואס האט עס, דער באלעבאס, דער וואס האט פאבריצירט, באלעבאס פון פאבריק, וויל דאס טון ווייל ער האט א ענין בדווקא מען זאל עס פארקויפן אויף אזא סארט אופן, אזוי ווי מיר האבן דערמאנט פריערט, אדער ווייל ער וויל מען זאל קויפן מער, אדער אדער ווייל ער וויל זאל זיין לייכטער דאס צו נעמען. אבער דאס איז די תבנית פון גמר מלאכה. דעם אפטיילן ווען דאס איז לכתחילה לזמן און נישט לקביעות, איז אפילו נישט קיין קצת תיקון כלי וואס איז געטון געווארן, דאס איז א אפשייד, דאס איז א הפרדה פון כלים, גרייטע כלים וואס האט נישט געפעלט ביי זיי קיין שום תיקון. אין דעם איז א טישו וואס דאס איז צוגעשטעלט אפילו אין סוף איז נישט ענדליך, ווייל דארטן איז די מצב פונקט פארקערט. א מענטש וויל אז ווען מען פאקט די פעקלעך פון די טישו וואס א מענטש וויל, ער וויל עס זאל זיין אפגעטיילט איינע פון צווייטן אינגאנצן, כל זמן דאס איז נישט איינס איינס באזונדער איז דאס נישט מושלם, ס'איז נישט קיין כלי שלם, פון מיין זייט איז דאס נישט קיין כלי שלם. דעם אפטיילן מאכט א געוויסע תיקון וואס האט געדארפט זיין מלכתחילה, ס'איז נישט אז ס'איז געווען א דבר מושלם איך דארף עס נאר מפריד זיין, ס'איז א תיקון. צוליב דעם איז ביי די מיט דעם וואס איך טייל אפ איז דא א קורע מדרבנן, אזוי מיין איך. צוליב דעם למעשה ווען א מענטש האט אנדערע טישוס, סיי אויב ער האט א אנדערע פעקל און סיי אין די זעלבע פעקל אויב אונטער. די טישוס וואס זענען מחובר איז דא טישוס וואס זענען נישט מחובר זענען אפגעטיילט אינגאנצן, זאל ער נישט אפטיילן אפילו ווען די חיבור איז אין סוף, נאר זאל זיך נוצן מיט די אפגעטיילטע טישוס אינגאנצן. ווען מיר זענען דא אין אזא אויף אזא פאל וואס אונטער די טישוס איז דא איז דא איז דא אזעלכע וואס זענען יא בסדר, דארף מען קוקן אויף נאך א נקודה אויב ס'איז דא דא א איסור ברירה אנקומען צו די טישוס וואס זענען אונטן. במושכל ראשון איז נישטא קיין שום שאלה. די רמ"א אין שי"ט פסק'נט אזוי ווי די תרומת הדשן אז ס'איז אין ברירה באותו המין. אבער אפשר קענען מיר עס מדמה זיין צו עלים מיובשים פון סאלאט פון חסה, דער רמ"א זאגט דארטן יא דא ברירה, דער רמ"א זאגט אין סעיף א' אין שי"ט, מותר לברור הירק הנקרא סלטן מן העלים המיובשים שבו, זאגט די משנה ברורה אין נאמען פון מגן אברהם, דווקא באופן זה דהוי אוכל מן הפסולת, אבל לא להיפך, ליטול העלים המיובשים מן הטובים, דהוי בורר פסולת מתוך האוכל וחייב. און חוץ פון דעם ס'איז די פאל איז נאנט אויך צו דעת תוספות אין שבת קמ"ד וואס זיי האלטן אז איסור והיתר וואס זענען מעורב ווערט גערעכנט אזוי ווי צוויי מינים איז לכאורה דא א צד צו זאגן אז בנידון דידן איז יא דא א עפעס א איסור ברירה אבער מיט דעם אלץ קען מען עס מתיר זיין פון א אנדער טעם אין משנה ברורה אין שי"ט אין סוף סעיף קטן ט"ו ברענגט ער אז אויב ס'איז דא אפאר בגדים אפאר suits וואס הענגען אויף די זעלבע hanger און ער זוכט א בגד וואס ער וויל יעצט אנטון וואס דאס ליגט אונטער דעם פאר דעם דארף ער מסלק זיין די אלע בגדים וואס ליגן פריער, הייסט עס נישט קיין בורר, די זעלבע זאך אויב ס'ליגן פירות אין א גרויסע שיסל, ער דארף אנקומען צו די פירות וואס זענען, ער וויל די פירות וואס איז אונטן, און איבער דעם איז דא אסאך פירות דארף ער עס ארויסנעמען, דאס ווערט נישט גערעכנט אלס בורר, און ממילא אין א פעקל פון טישוס איז דאס דאס וואס ער איז מסלק די טישוס וואס דארטן ס'איז יא צוגעשטעלט איינער מיטן צווייטן, איז נישטא קיין בורר. אפילו אויב מיר וועלן זאגן אז מען דארף זיך רעכענען מיט דעם אלס שתי מינים ווייל וואו ס'איז דא אנדערע פאפירן אויף זיך צו נוצן איז דאס אזוי ווי א איסור והיתר. דאס אלץ האבן מיר גערעדט להלכה א מענטש וואס האט א מעגליכקייט זיך צו נוצן מיט אנדערע טישוס. אבער ס'איז דא מצבים א מענטש גייט אריין אין א בית הכסא און ער טרעפט זיך מיט אפאר שטיקלעך פאפיר, טישוס, וואס א חלק פון דעם זענען נישט געשניטן אין סוף און ער דארף זיי צו האבן. אזא פאל איז אוודאי כבוד הבריות. מיר האבן געטראפן א מקור אויף א היתר מלאכה וואס איז אסור מדאורייתא אויב מען מאכט עס כלאחר יד במקום כבוד הבריות. אין הגהות אשרי אין שבת שרייבט ער מותר להחליק צרור וואס דאס איז ממחק על מנת שיוכל לקנח בו אם הוא עושה אותו כלאחר יד. די משנה ברורה אין סימן שי"ב ברענגט עס להלכה. נאך א דוגמא איז דא אין סימן שכ"ב, עס ברענגט די שער הציון אין נאמען פון פרי מגדים, אז מען מעג שניידן א שטיקל העלצל, מאכן א קיסם, וואס דאס איז א מלאכה הצריכה לגופו, כלאחר יד, כדי חוצץ זיין, ארויסנעמען פון די ציין, אויב ס'דארטן דא א כבוד הבריות. איז ממילא מיר זענען דאך אנגעקומען בסייעתא דשמיא ביז יעצט אז מיט דעם אפטיילן די די טישוס איז דא נאר א איסור דרבנן, און ממילא איז איז ווען ס'איז ווענדט זיך אין כבוד הבריות מעג מען אפשניידן די פאפיר וואס איז מחובר אביסל כדי ער זאל האבן גענוג טישוס זיך צו נוצן מיט דעם, אויב ס'איז אים נישט שווער איז ראוי, איך בין מדייק אין די ווערטער, אויב ס'איז אים נישט שווער איז ראוי ער זאל מפריד זיין די טישוס בשינוי, דורך די עלנבויגן אדער דורך די גב היד, איז דאס תרי דרבנן, אבער אויב ער קען נישט מפריד זיין אויף אזא אופן, מעג ער לכתחילה מפריד זיין די טישוס אן קיין שינוי במקום כבוד הבריות. די צווייטע נושא, איך האב מורא אז. כ'וועל נישט אניאגן, נאר ממש ממש אפשר די ראשי פרקים, איז וואס טוט מען, וואס טוט מען א מענטש וואס איז געבליבן מיט א פארמאכטע פעקל טישו, אויב מען מעג דאס עפענען. אין די פעקל, אין די באקס פון די טישו איז דא אינמיטן איז דא אזעלכע קליינע לעכער, און ס'איז דא א ארט ווי מ'קען עס עפענען אויף א לייכטן אופן, און ס'וועט ווערן א פתח. אמת אז ס'איז נישטא קיין מחתך, אבער למעשה איז נישט פשוט אפילו צו עפענען אינמיטן, אפילו נישט אין די מקום פון די לעכער. כ'וועל מסביר זיין וויפיל ס'איז שייך פארוואס. אין שולחן ערוך האבן מיר געטראפן צוויי סארט כלים וואס מען מעג צורייסן שבת, איינס איז חותלו של תמרים, די מגן אברהם אין סעיף קטן י ג אין שין י ד זאגט אז ס'רעדט זיך וועגן כלים שאינם גמורים, נישט קיין פארטיגע כלים רופט ער עס אן, אפילו ס'זעט אויס ווי גאנצע כלים. די מטרה פון דעם, דאס דאס רעדט זיך וועגן אזעלכע סלעים וואס איז געמאכט געווארן פון ענפים פון דקל, פון פון בלעטער פון לולב, וואס דארט לייגט מען אריין די טייטלען כדי ס'זאל ס'זאל נישט די רויע טייטלען זאל זיך זאל זיך זאל ווערן גוט לאכילה, זאל זיין ראוי לאכילה, אבער נאכדעם ווען די טייטלען אינעווייניג ווערן ראוי לאכילה, מאכט מען נישט מיט די חותלות קיין שום שימוש. איז קוק מיר אויף דעם אזוי ווי א שאלעכץ וואס מען וואס מען נעמט אראפ א שאלעכץ פון א פון א פרי, א שאלעכץ פון א פון א פון א ניס, ס'האלט עס דערווייל, אבער ביי די מינוט וואס איך דארף עס נישט האבן ווארפט מען עס אוועק. פארוואס מאכט מען אויף דעם שיעור ווען מען מאכט טיש מאכט מען אויף די זייט? ווען שבת. זייער זייער גוט. אויב איך וועל אנקומען. אין שולחן ערוך הרב איז ער מגדיר אביסל אנדערש אויף די חותלות. ואפילו שרייבט ער גופן של כלים אלו מותר להפקיע ולחתוך מפני שבנין כלים אלו עשויים מכפות תמרים הוא בנין גרוע, אזוי רופט ער עס אן, שאינו עשוי להתקיים הרבה, וכשסותרו אינו אלא כמי ששובר אגוזים ושקדים בשביל האוכל שבהם. די מגן אברהם לערנט אז א כלי גמור איז א כלי וואס שטייט אויף א תשמיש נאכאמאל און נאכאמאל, א כלי וואס שטייט נאר אויף איין מטרה ס'זאל זיך צוענדיגן אלץ וואס איז דארט אינעווייניג איז א כלי שאינו גמור. שולחן ערוך הרב איז מסתמא די הגדרה איז אים געווען שווער, האט ער מגדיר געווען א כלי גרוע, ס'איז אים געווען שווער אפשר צו זאגן אז ס'איז נישט קיין כלי גמור, אפשר איז דאס יא גמור אבער דאס איז א כלי גרוע, ס'איז נישט קיין מושלמ'דיגע כלי. אבער אפילו ס'איז נישט קיין כלי, ווייל אפילו ס'איז יא א כלי, אפילו לאמיר זאגן לויט שולחן ערוך הרב, אפילו ס'איז יא א כלי, ווייל ס'איז נישט קיין כלי חשוב, און לויט ביידע איז די עיקר נקודה אז ס'איז נישט עשוי לקיום, ס'איז עשוי נאר אויף וואס ס'ליגט אינעווייניג, נישט פאר אנדער תשמיש נאכדעם ווערט די כלי בטל צו וואס ס'ליגט אינעווייניג, אזוי ווי די שאלעכץ צו די פירי אדער צו די אגוזים. מיר קוקן נישט אויף די שבירה פון די חותלות אנצוקומען צו די תמרים אלס א מעשה איסור. וועלכע איסור איז דא בכלל ביי פתיחת ביי עפענען א כלי? דאס ווענדט זיך שוין אין א מחלוקת פון תהילה לדוד מיטן חזון איש. דער תהילה לדוד אין שין י ד האלט אז עפענען א כלי כדי אנקומען צו די עסן, ס'רעדט זיך וועגן קאנסערוון פושקעס, איז סותר. לויטן חזון איש איז פונקט פארקערט, איינער וואס עפנט אויף א כלי אנצוקומען צו די אוכל הייסט בונה. ער שרייבט ומיהו משום סתירת כלי ליכא כאן, שאין כאן סותר כלל. איך האב דאך נישט, ס'איז דאך נישט, איך האב דאך נישט סותר געווען, די כלי איז א כלי, שהפתיחה תיקון, וסתום מכל צד לאו כלי, וכשעושה לו פתח נעשה כלי, זאגט ער א פארמאכטע פושקע איז גארנישט, ס'איז נישט קיין כלי, וואס האב איך מיט דעם? איך האב עס געעפנט, יעצט קען מען זיך נוצן מיט דעם, מען קען ארויסנעמען די עסן פון דעם, מען קען אריינלייגן, איך האב עס יעצט געמאכט א כלי, איך האב עס, ס'איז א ענין פון א בנין. ס'איז דא אויף דעם אסאך אסאך וואס צו רעדן, אבער נישט יעצט איז די צייט, ווייל למעשה ביי אונזער שאלה רעכנט זיך עס נישט פאר א כלי. ס'איז דא נאך א סארט כלי. די שולחן ערוך ברענגט אראפ אין סעיף א' חבית וואס האלט נישט קיין ארבעים סאה שנשברה ודיבק שבריה בזפת יכול לשוברה וליקח מה שבתוכה ובלבד שלא יכוון לנקבה נקב יפה שיהיה לה לפסח דאם כן הוה ליה מתקן מנה אבל אם היא שלימה אסור לשוברה אפילו בענין שאינו עושה כלי. דאס איז א חבית של מיסטיקה וואס מען האט צוזאמגעשטעלט די שברים, דארטן איז משמע אז מען האט זיך גענוצט מיט דעם יא אסאך מאל, און מיט דעם אלס מעג מען צוברעכן דעם חבית און מאכן א נקב אויכעט, און מען איז נישט חושש אז אפשר עט ער מכוון זיין צו מאכן א פתח יפה. דאס רבי שלמה זלמן איז מסביר אז דאס וואס די משנה ברורה שרייבט דארטן אז מען טאר נישט מנקב זיין, מען טאר נישט אויסלעכערן אדער צוברעכן א גאנצע כלי, איז מען רעדט דאך ביי ביי פושקעס אזוי ווי קאנסערוון פושקעס, איז זאגט ער אז ווייל ביז אין די צייטן פון משנה ברורה האט מען זיך נאך גענוצט מיט די כלים נאכאמאל, זאכן וואס איז געווען אינעווייניג עסן, ס'איז ווען מען האט עס אויסגעליידיגט האט מען זיך גענוצט נאכאמאל. איך געדענק יארן וואס מען האט זיך די שוסטערס האבן אריינגעלייגט אין דעם די די טשוועקן מען האט אריינגעלייגט און מען האט מען האט זיך גענוצט לאנגע יארן ס'איז אפילו נישט געווען קיין פראבלעם פון פון א פסח ווייל ס'איז נישט געווען קיין חמץ מען האט זיך גענוצט מיט דעם פון א יאר צו א יאר מען האט אנגעפילט אבער היינט איז די רגילות אוועקצואווארפן די פושקעס. איז אפילו אז די די פושקעס אליין, די מעטאל פון דעם די איז איז יא איז יא גוט, ס'איז נישט סתם, ס'איז נישט קיין א דבר רעוע, ס'איז נישט קיין זאך וואס איז ס'איז נאר נאר צובראכענע שטיקלעך, ס'איז א גוטע כלי, אבער די כלי אליין איז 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 שטייט נאר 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 אויף אויף א שימוש אויף א קורצן שימוש. איז אפילו כל זמן איך האב עס נישט געעפנט קען זיך עס האלטן זייער לאנג. אבער די כלי אליין איז עומד אויף צו אוועקווארפן, ביי די מינוט וואס איך וועל עפענען, איך וועל ארויסנעמען אלץ וואס איז דארטן דא אינעווייניג, וועל איך עס אוועקווארפן, דערווייל ווייל ס'איז דארטן דא נאך זאכן אינעווייניג, ס'איז נאך דא א חלק פון די עסן, איך האב ארויסגענומען פיקלס, איך דארף נישט ארויסנעמען אלץ אין איינמאל, ס'וועט זיך ענדיגן, וועל איך עס ארויסווארפן. אבער מיר טארן נישט פארגעסן אז די שולחן ערוך ווען ער אין די הלכה פון חבית שרייבט ער אין סוף ובלבד שלא יכוון לנקבה נקב יפה שיהיה לו לפסח דאם כן הוה ליה מתקן מנה. אין די פושקעס פון די טישו אויב ער מאכט א פתח יפה. אבער לאמיר ארויסגיין יעצט פון א הנחה אז דאס הייסט א פתח יפה, האבן מיר א פראבלעם פון א תיקון כלי. ס'אמת אז ס'איז שווער צו זאגן אז אז א cardboard package א פשוט'ע איז א כלי חשוב, אבער אפילו א כלי וואס איז געמאכט געווארן פון שברים, שרייבט די שולחן ערוך אז ביי א פתח יפה איז דא א פראבלעם פון מתקן מנה. אוודאי ס'וועט נישט זיין קיין דאורייתא ביי אונז, אבער אבער מיט דעם אלץ א דרבנן העט עס לכאורה יא זיין. שלמה זלמן ווען ער רעדט וועגן די אלע זאכן איז זאגט ער פארוואס ביי אזעלכע ביי פושקעס פון קאנסערוון און פון סארדינען איז מותר, ווייל ער מאכט נישט קיין כלי אויף צו איבערלאזן דארטן זאכן, ווייל דאס איז א כלי גרוע, זאגט ער, לייגט ער צו נאך א נקודה, חוץ פון וואס ער האט גערעדט ביז יעצט, אז מען קען נישט איבערלאזן דארטן די מאכל אויף א לאנגע צייט, ווען מען עפנט אויף די פושקע קען מען נישט איבערלאזן די מאכל אויף א לאנגע צייט ווייל ס'ווערט קאליע. איז דאס איז נאך א סניף פארוואס ער האט געהאלטן אז מען מעג, ער האט געדארפט חוץ פון דעם וואס ס'איז א כלי גרוע און ס'פאסט נישט, ס'איז נישט צוגעפאסט אויף מען זאל מען זאל זיך נוצן מיט דעם אויף א זאך וואס מען לייגט אריין שפעטער נאכאמאל זאכן, איז האט ער געדארפט צוקומען צו נאך א סיבה. אז מען קען נישט איבערלאזן די מאכל אסאך צייט אינעווייניג ווייל דאס קען קאלע ווערן, און די די פעקלעך פון די פון די tissue paper וואס איז דא, די כלי איז א כלי גרוע, אבער נישט נאר אז ס'פאסירט נישט קיין שום הפסד אויב די tissue בלייבט אין די פעקל, נאר ס'זעהט מיר אויס אז די די cardboard שטייט יא אויף דעם, ס'שטייט כדי צו האלטן די tissues וואס איז דא, איך וויל עס האבן פון איין וואך אויפן צווייטן אויב ס'איז בלייבט. ער ברענגט נאך א דוגמא, ברענגט רבי שלמה זלמן א משנת סאלאמי, ווען איינער האט א גאנצע סאלאמי איז מעג מען שניידן שבת, וואס איז דא אויף דעם, אויף דעם roll איז דא דא די paper וואס איז דא, און מ'איז נישט חושש אויפן שניידן דעם roll, אפילו מ'איז מקפיד נישט נישט מקלקל זיין די גאנצע די גאנצע paper וואס איז דא, איך וויל דאך שניידן נאר דא, זאגט ער זאגט ער איך איך דעם נישט דעם איך טוה נישט פאר דעם חלק, איך וויל נישט יעצט די קריעה וואס איך האב געשניטן איז געווען אויף א קלקול יעצט, די מניעה פון די המשך פון די קריעה דאס איז לצורך, אבער נישט די קריעה, די שניידן האב איך געוואלט האב איך געשניטן יעצט, דאס גייט לאיבוד, יא דאס איז די שטיקל וואס איך וויל יעצט עסן, און די די דאס די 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 nylon וואס איז דא אויף דעם אדער די שטיקל paper וואס איז דא אויף דעם, דאס גייט אין מיסט. דאס וואס איך פאס אויף נישט צו שניידן מער, דאס איז שוין די מניעה פון די קריעה, דאס איז נישט די קריעה אליין. ס'איז שווער צו זאגן, איך מוז מקצר זיין, ס'איז שווער צו זאגן אז דאס האט די פעקלעך פון די tissue האט די דין פון חותלות וואס איז בטל צו די זאך וואס איז דארטן דא. ספעציפיש אין א פעקל פון tissue איז שווער שווער דאס צו זאגן, ווייל אנדערע זאכן קען איך אריבערפירן אויף א אנדער bag אויף א און ס'וועט העלפן פונקט אזוי ווי די ארגינעלע פעקל וואס איז געווען אין דעם. אין tissues איז דאס מסודר אזוי אין די אין די box פון די tissues, און איך וויל ס'זאל ממשיך זיין אזוי. אויב איך וועל עס ארויסנעמען וואס איז דארטן דא און איך עס אריבערפירן אויפן בעסטן אופן וויפיל איך קען, מען דארף, רוב טשאנסן איז אז דאס וועט שוין נישט ארבעטן אזוי ווי איך וויל עס ארויסנעמען אזוי שיין איינס נאכן צווייטן. מען דארף זייער מדייק זיין. און אויב ס'וועט נישט זיין איינס נאכן צווייטן, עט מיר נישט זיין לייכט זיך צו נוצן מיט דעם. עס זעהט אויס לכאורה אז דאס איז אזוי ווי א מיסטיקע וואס אויף דעם ענדיגט צו די שולחן ערוך ובלבד שלא יכוון לנקב בו נקב יפה. ס'איז דאך דא נאך א גאנצע נידון מסביר זיין אז אפילו אפילו. אז ס'איז נישט קיין פתח העשוי להכניס ולהוציא אבער ס'איז ראוי להכניס ולהוציא אבער די צייט איז שוין שפעט איז ממילא וויבאלד ס'איז דא א מעגליכקייט אין אזעלכע פעקלעך איז דא א מעגליכקייט צו שניידן פון די זייט שניידן פון די זייט מיט א לעפל מיט א שליסל אפילו מיטן פינגער. איך רעד נישט וועגן די די דאס וואס איז צוגעקלעבט פון די זייט עפענען, ווייל דאס איז אויך א פראבלעם, דאס איז אויך, איז דא אסאך וואס זענען עס דן אלס א פתח יפה, אויף דאס זאג איך נישט, אבער מען קען געבן א שניט אין די זייט און ארויסנעמען פון דארטן tissues, איז אפילו במקום כבוד הבריות דארף מען אויפפאסטן און שניידן פון די זייט און נישט שניידן פון אויבן, און אויף דעם יאמרו המושלים מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת. צווישן די זאכן וואס מען דארף צוגרייטן איז צו קוקן אויב ס'איז דא גענוג boxes וואס זענען אפן אויף שבת, און אפשר קען מען זאגן בדרך מליצה עשה לך רב והסתלק מן הספק, אויב מען מדקדק זיין צו צוצוגרייטן נישט נישט בדיוק נאר צוגרייטן רב אסאך, וועט מען נישט אנקומען צו ספיקות וואס צו טון און ווי אזוי צו טון. זייער גוט. בשם איגן שטערן בשטארק באדאנקן הרב הגאון רבי שמחה בונם לייזערזאהן פאר די געוואלדיגע שיעור. רבותי די היינטיגע שיעור געלערנט לזכות רפואה שלימה שרה רחל בת אסתר די עולם זאל דאווענען פאר איר, ס'איז יעצט נעבעך אויף א respirator דא מיין מאן איז באקומען די flu נעבעך ס'דא אסאך patients דארטן וואס באקומען די flu מ'דארף גרויס רחמי שמים דער אייבערשטער העלפן שרה רחל בת אסתר זאל האבן א רפואה שלימה בתוך שאר חולי ישראל ונאמר אמן. רבי חיים בן עקשיא אמר הקדוש ברוך הוא חזק ישראל לפיכך הרבה להם את המצוה שנאמר על רחבת למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן. Ja, ja, das ist.